Halo guys, bolo-boloku sekalian yang punya Kia Carnival kayak aku ya. Ini aku rekomendasikan talang air buat kalian ya. Karena bawaannya Carnival itu tidak ada talang airnya. Jadi ketika kalian buka kaca depan sedikit saja, pas waktu hujan air akan masuk bolo. Nah, ini ya buat Carnival kalian bolo, jumbo bolo. Jadi kita bisa buka lebih lebar ya. Kalau misalkan AC kalian mati ya, butuh udara segar. Nah, ini bisa kalian gunakan bolo ya. Ini produknya ada di Lugu Keranjang ya. Kalian bisa cekot sekarang juga menemukan promo dan diskon ongkirnya bolo. Cekot sekarang juga talang air Kia Carnival.